Сөрүүн салгын илгийэн сүргэҕитин көтөхтүн, сэргэхситтин, чэбдигиртин, турукутун тупсардын үтүө сарсыарданан саха сирэ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытыгар үүммүт саҥа күн, саҥа нэдиэлэ таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн балаҕан ыйын сүрүбэ ахсыс күнэ уонна бу нэдиэлэ устата биһигини кытта бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт ыытааччы Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Күндү доҕоттор, туруоххайыҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ, саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Бу үүммүт саҥа нэдиэлэҕэ биһиги сыал-сорук туруоруоххайыҥ. Бытты уонна Уонна билигин оттон үгүс дьон хэрээккэлээн, уһуктан, номнуо хааман итии хойуу үүттээх чэйдэрин оҥостон, үтүө сырдаларын биһини кытары көрсөөрү олорор көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт уонна билигин дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ күн-дьыл туруга хайдах эбитий истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитирэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-4 күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 10, 7 күнүһүн 13, 7 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 2, 1 күнүһүн 4, 3 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4, 0 күнүһүн 11, 9 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 5, 1 күнүһүн 9, 6 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6, 4 күнүһүн 9, 7 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 10, 1 күнүһүн 14, 5, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 3, 2 күнүһүн 6, 3, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 4, 2, күнүһүн 5, 1, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, салгын баттаана 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 4-9 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, кыралаан ардах түһүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 10-12 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Халлаан хайдах даҕаны турдун, ардахтаах буоллун, буруолаах буоллун, туманнаах буоллун, арай эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин эрэ бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунарыгар биһиги баҕарабыт. Бүгүн күҥҥүт өссө төгүл таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт, туппуккут тупсан, санаабыккыт сатанан истин. Билигин салгыы. Салгыы билигин оттон биһиги эһиэхэ нүөмэрбитин биллэрэтир WhatsApp нүөмэрэ 9 14 279 22 62 диэн нүөмэр эһиэхэ иннэ көстүөҕэ. Манна оттон эһиги сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэргитин, сонуҥҥутун, тэттик илдьитэргитин үллэстээриҥ, хайаатар даҕаны биһиги түгэн көһүннэҕинэ ааҕан эһиэхэ тиэрдиэхпит. Уон оттон бүгүн биһиги эмиэ көрөөччүлэрбитигэр элбэх интэриэһинэй быһа холбонуулары, сонуннары бэлэмнээтибит. Онон биһини кытта Биһигинин бииргэ буолаарыҥ. Билигин өрөспүүбүлүкэ сонуннары. Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Саха сирэ үһүс оҕо босуобуйа ананар регионнарын ахсааныгар киирдэ. Премьер-министр Михаил Мишустин бигэргэппит 2021 сылга үһүс оҕо босуобуйалар регионнар испииһэктэригэр Саха сирэ киирдэ. Тустаах ыйааҕы бүгүн таһаардылар, барыта холбоон 76 регион киирдэ. Демографическай балаһыанньа мөлтөөбүт уонна төрөөһүн коэффициена иккиттэн кыра регионнарыгар, ону тэҥэ Уһук Илин, Урал, Сибиир субъектарыгар көмө көрүллэр диэн ыйаахха этиллэр. Инньэ гынан правительствоҕа эппиттэринэн, регионнарга анаммыт эбии үбүлээһин элбэх оҕолоохтору салгыы өйүүргэ кыах биэриэхтээх. Саха сиригэр 2630 киһиэхэ Уһук Илиҥҥи ипотека бэрилиннэ. Бу туһунан Уһук Илиҥҥи уонна Арктикаҕа киһи хапытаалын сайыннарыы ааҕыныстыбатын пресс-службата иһитиннэрэр. Саха сирин сэргэ кредит биэриигэ бастыҥнарынан Приморскай край 3 договор, Хабаровскай край 1395 договор, Бурятия Республиката 1235 договор буоллулар. Россия правительствотын председателя Михаил Мишустин уурааҕынан аны икки бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотека кредитин Уһук Илиҥҥи регион олохтоохторо эрэ буолбакка, үлэ ресурсаларын хамсааһынын үрдэтэр региональнай программа чэрчитинэн көһөн кэлэр специалистэр саастарыттан уонна дьиэ кэргэн балаһыанньатыттан тутулуга суох эмиэ туһаныахтарын сөп буолла. Сунтаарга улахан учуутал Георгий Бессонов төрөөбүтэ 105 сылыгар кини аатын үйэтитэр араас хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу сырыыга Тойбохойдооҕу кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ Бессонов аатынан сүгэр уулуссаҕа олорор биэс сылга биэстии маһы бэлэхтээтилэр. Үүнээйитэ олордуох, күөҕү чэлгитиэх диэн акцияҕа кыттыһан олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдүк. Аны аҕыйах сылынан бу кырачаан мастан силигилии үүнүөхтэрэ, тэлгэһэни киэргэтиэхтэрэ. Быһа киһиригэр эрэ буолбакка Россия биллэр киһи аатынан уулусса олорорбутунан аһара киэн туттабыт. Үтүө киһибит, улуу киһибит аатын түһэн биэрбэт курдук уулуссабытын тупсарыахха диэн ыҥырыы таһаардыбыт ити бүгүн бары сүбэлэһэн баран. Мас олордуоххайыҥ, элбэтиэххэйиҥ диэн. Уус Алдан улууһун оперативнай штабын быһаарытынан Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин иһинэн үлэлиир киинэ театра үлэтин саҕалаата. Онон киинэни улахан экраҥҥа сөбүлээн көрөөччүлэр санитарнай ирдэбиллэри тутуһан күҥҥэ түөрт сеанска сылдьыахтарын сөп. Саалаларга салгыны ыраастыыр рециркулятордар үлэлииллэр, хас киинэ сеанса бүттэҕин ахсын сааланы сууйалар, сотоллор, салгыны ыраастыыллар. Бу күннэргэ олохтоохтор сэбиэскэй футболист Эдуард Стрельцов туһунан «Довод» диэн научно-фантастическай боевиги премьераларын көрөн саҕалаатылар. Алтынньыттан сэттээх сир көстөр былааннанар, итиэннэ Тыгын Дархан киинэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэр. Тэбиллэн турар Роспотреб туох баар ирдэбилин барытын тутуһан үлэлиибит. Манна ирдэнэр хас биирдии кини көрө кэлээччиттэн мааска. Маны таһынан манна киириигэ элбэх киһи мунньустубатын туһуттан биэстии киһинэн диэн баһардыбыт. Уонна балтараа метр дистанция тутуллуохтаах. Зал иһигэр биһиги манна эмиэ бу ограничение оҥордубут. Өскөтүн урукку Хан дьон бөлөҕөр киирбит устудьуоннар уонна он үстэриттэн уһаттэлэлэригэр диэри саастаах уолаттар, кыргыттар бир кииристилэр. Барыта түөрт регионтан аҕыс спортсмен кыттыыны ылла. Күрэх судьуйаларынан мас рестлинга спорт маастарда. Кабардино Балкария мас рестлинга федерацията тэрийэн ыытта. Анатабын Кавказ кыттыылааҕа кыайыыны ситистэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан. Оттон биһиги уһуктаат даҕаны өссө төгүлүттэн этэбит, хамсаныахха наада диибит, оччоҕуна биһиги күммүт өссө үчүгэй настырыанньалаах, өрө көтөҕүллүүлээх саҕаланыаҕа, онуоха дьэ биһиэхэ Роман билигин кыракый хэрээккэ оҥотторуоҕа. Оннук. Күнү доҕоттор билигин бу куора миини түөххайыҥ. Киһи бу хасыар дуһуктаргар били эрийдэхтарбытын ылабыт, тарбахтарбытыгар оонньоон диэн кыараҕас биһилэх кэппитэйбит сеп. Ону маннык угабыт, онтукпутун таара хатыыбыт. Хаан эргиирэ уһуктар, күүһүрэр. Аны туран сүрэхпитин уһугуннарабыт. Онно биһиэхэ туох нааданы. Бу тарбахпытын ылабыт уонна бу тыспыт ортотун күүскэ, күүскэ баттыыбыт, оччоҕуна Ону киһи тутатына уһуктуохтаах. Туора бар да уһуктаары гынным да. Аны билигин харахтарбытыгар киирэбит. Аасыкны көрдөрбүтүм. Маннык гынабыт. Тык-тык-тык-тык. Төгүрүччү. Эп, аны улааны анныттан маны баттыыбыт. Эп, уонна маны барабыт. Туттубут. Тутан маммыт маны бардыбыт. Баттыы баттыы. Хасырдай манныкынаан бэйэҥ. Дьэ. Ол манныкынан баран биирдэ тураан да. Аны маннык гынабыт. Кыптыы гынабыт кулгаахтарбытын. Аны күүскэ күүскэ алабыт. Эп, аны билигин вакуум курдук оҥоробут. Эп, маннык гына мамыт кулгаахтарбыт бүүлээн мамыт эмискэччи. Очон киһи уктуохтаах. Да. Биэстик гына хаһып буолуо. Аны билигин сыҥаахпытын хуннарабыт. Гынабыт. Сыҥаахпыт ортотун. Манан бүгүҥҥү астырдаан кэлэр кэбит түмүктүнэр туһалаата дуо, хайатар даҕан санааҕытын үллэстээриҥ. Наһаа үчүгэй махтанабыт Ромаҕа кыдьыктаан үчүгэй баай олох бииртэн биир хасыраа олох эрээкэбит тостор тупсан иһэргэ. Биһиэхэ билигин биллэрэллэр скайппыт бэлэм. Ол курдук бу револю күннэргэ кырдьык бу судаарыстыбаннас күнүгэр үрдээх элбэх тэрээһиннэр буолулар. Ол курдугаха Нюрба улууһугар бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга саҥа тутуулары арыйдылар. Билигин биһиэхэ скайпынан Нюрба улууһун пресс-секретарэ, дьаһалтатын пресс-секретарэ Лена Петрова скайпынан быһа сибээскэ тахсар. Лена, дорообо, үтүө сырда. Дорообо, Лена. Үтүө сырданан Нюргуяна, үтүө сырданан Роман, үтүө сырданан күндү күөх экран көрөөччүлэр. Лена, биһиэхэ мэлдьи бу хонун кэһиилээх холбоноҕун кэпсиигин. Дьэ, бу биһиги интернет тэһитиминнеҥе көрдүбүт, үрдээх үчүгэй аныгылыы парка үлэтин хаҕалаабыт эбит. Ярыйдыгыт, ол туһунан уонаттан туох тутуулар бу арылынылар, ол туһунан ииттен истиэхпит этэ баалыст. Ото билигин төһө даҕаны Саха сирин үрдүнэн уустук балаһыанньа сатыылаан турдар, иһин биир олох бэйэтин укулаатынан, бэйэтин хаамыытынан баран иһэр. Ол курдук бу Ньурба улууһугар Судаарыстыбаннас күнүн иннинэ 26 чыыһылаҕа олус бэртээхэй тэрээһиннэр буоллулар. Үс улахан тэрээһин Ньурба улууһугар буолла. Ол курдук оттон биллэн турар ити Сергей Васильев аатынан парка арыллыытын бары даҕаны социальнай ситиминэн көрбүт буолуохтааххыт. Маны тэҥэ IT куб диэн бу эмиэ дан уһук илиҥҥэ саха сиригэр буолбата, бу оскуола оҕолоругар эмиэ биир бэртээхэй аныгы технологиянан тутуллубут хас даҕаны лабораториялаах, хостоох эмиэ биир объект улахан үлэҕэ киирдэ диэххэ сөп. Манна буллаана туох үчүгэй холобура бу оройуон дьаһалтата биир улахан болҕомтотун үүнэр көлүөнэ аныгы үйэни кытары күрэстэһэр өйдөөх санаалаах буолан тахсарыгар уурар. Ол курдук манна оскуола саастаах оҕолор олох били кырар тэхтэртэн итиргелери робототехникаҕа, конструированияҕа, билигин отуки VR-очки диэн наһаа туох буолан эрэрдии, биллэн эрэрдии. Маны тэҥэ булаан манна эмиэ мобильнай приложениялар оҥорорго, системнай администрированияҕа, онтон даҕаны атын бу аныгы технологиянан туһанан оҕо оскуоланы бүтэрэн тахсарыгар бэлиэр киэҥ билиилээх, бу аныгы үйэни кытары тэҥҥэ күрэстэһэр өйдөөх санаалаах буолан таххарыгар бу манна били эбии дьар курдук буолар. Бу IT куб диэн арылынна. Манна киһи били хүүстэ истибиттээх биирдэ көрбүтэ ордук. Манна оло барта били аныгы компьютердар, били биһиги хаана оннук индиан олох хуох буллаадыбыт да били былыргы информатика уруогар эрэ билигин буллаган олох туохтааны били киһи улахан дааны киһи хөҕөр махтайар аныгы технологиянан оҥолтубут тэриллэрэ киһи олох үөрэниэн, элбэҕи билиэн көрүөн эрэ баҕарар. Аныгы Ксенофонт Дмитриевич Аткин уутунан, Уткин аатынан бу музей саҥардыллан, реконструкцияланан үлэҕэ киирдэ. Маны буллааны Ньурбул уһун олохтоохторо, Бүлүү бөлөхтаан уһун олохтоохторо күүппүттэрэ олус ыраатта. Манны буллааны 100 миллион хоккобай үбүлэнэн, бу улуус дьаһалтата эмиэ хайаан даҕаны бу адролла сылдьаллар Ньурба олохтоохторо. Манны буллааны эмиэ оттон били туохтаҕаны былыргы саха историятыттан хаҕалаан билиҥҥи кэм космос, спортивнай секция, Амакинская экспедиция барта туспа хосторунан хэ. Онну булааны били туох холбара хоско киирэҕин, онну булаан хэрии кэминэ хоско киирдэххинэ история киһиэхэ өйдөнүмтүө тылына маны куруллан тахсаһы. Ону булаан ааҕар даҕаны, телевизорынан даҕаны көрөр, аны космолорун эрэҥҥин даҕаны ону көрүөххүн хөп, хынньана тарих холбара. Ону киһи били удобствотын иин бартын көрүннэр оҥорбуттар. Инне гынан булааны киһи холбара өө бай маннык ааҕа кэриһэр тааны хылайар иҥин диэ. Манны буллаан эмиэ киһи бэйэтэ хынньанаргар туспа оннук анал условиялар тэриллибиттэр, аны туран биле инсталляцияны хото туһаммыттар, инне кынан боксерскай бэрчээккэлэр, биле холобура хэрии кэмигэр туттубут хэптэрэ хэбиргэллэрэ бартыматык. Сен кеп бу кепсээҥинэн Лена Ото бу диэки кэлэһэр такытна хайаан даҕаны кэлээрин. Эбэһэ кырдьыккытын наада. Бу киһи кыайын туунан тиэрдиэх буллаады кэпсээн. Оҕолор һырыттылар данья. Лена, оҕолор Манны буллаан билигин анал графигынан үлэлии турар сеп, аты биллэн турар бу маннык быһыннан майгыннан. Манныттан анал ирдэбиллэрдээх, маскалаах бэрчээккэлээх, хастан эрэ хаска диэри эйигин маннык киит һырытыннарар холобура кэлиҥин. Оҕолор эмиэ төһө баар сылдьаллар, дьабараары төһө баҕа сылдьаллар, эдэриттэн эмэнигэр диэри. Наһаа Олус үчүгэй. Онотон ити биһи парка туһунан өссө кылгастык кэпсиирим буоллар, көрдөх ити скейтбордурдуларгар даҕаны, ити велосипедтииллэргэр даҕаны көрбүтүм, оҕолор үөрү көтө ойнуу дьаллар ол туһунан баһаста. Маннан оҥоһолунна, манна буллаҕына билигин бу туох барыта биле айылҕа материалларынан оҥоһуллубут хэ. Тимир, мас уонна таас холбара киһатындаан тугудаан туттубата. Кырдьык манна буллааны биле эдэркээн кэлээскэлээх иелэр, Билипиэттээх дьоннор, били скейтбордунан сылдьарга, уопсайынан туох барыта баар буолар. Киһи кэлэн төһө баҕар манна уота күөһүн даҕаны эмиэ хото оҥордулар. Инньэ гынан бу Ньурба улууһун олохтоохторо эмиэ бу астына дуоһуйа сынньанар биир наһаа үчүгэй саҥа аныгылыы моһуоннаах эмиэ сынньанар. Махтанабыт, Лена. Махтал. Уонна Лена түмүккэ күн дьыл туруга хайдаҕый Ньурбаҕа? Манна буллааны билигин туох ардах уох гынан баран буруолаах. Өлүөхүмэттэн уну үөһэ Бүлүүттэн ити дежурнай диспетчерскэй улууска биллэрэринэн буруо кэлэр дииллэр, ото баһасыарда хата, ото арыы курдук киһи этэҥҥэ. Махтанабыт. Өссө даҕаны сонуннаргын кытта биһигини кытта холбонон кэпсиргэр эрэни күүтэбит. Көрсүөххэ диэри диэбит ситиһилээх күнү. Көрсүөххэ диэри. Дьэрэти курдук күндү көрөөччүлэрбит Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретара Лена Петрова биһиэхэ бу сырда күлэн үөрэн улууһун бастыҥ сонуннарын кэпсээтэ, сэһэргээтэ. Ну, Лена кыдьык наар үчүй бай үчүй сонуннардаах биһиэхэ кэлэрде. Онну Ньурба диэки кэлбэхтэ дьааччыбын дьэ билигин эрдэттэн былааннааммын сылдьар эрдэбин сурунар эбиппин. Олус үчүгэй иннигитин сайдыыны бу Ньурба улууһугар баҕарыаххайын. Күнү доҕоттор билигин салгыы бука бары бу үүммүт нэдиэлэҕэ биһиги нэдиэлэтээҕи гороскопка тохтоон ылыаххайын. Сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэрин болҕойобут. Хойу бэлэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ билигин көрүүгүн сатабылгын толору туһан, үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн ис. Оҕус бэлэлээхтэр. Былааҥҥын олоххо киллэрэр кэм кэлбит, бу күннэргэ чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол, кинилэр эн сүбэҕэр наадыйаллар. Игирэлэр. Элбэх дьыаланы саба тута сатаама, олус суолталааҕы мүччү тутуоххун сөп. Дьон сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлэлээхтэр. Улахан түбүгэ сүпсүлгэнэ суох нэдиэлэ саҕаланна. Баай уопуккун туһан, айар куттаах дьоҥҥо саҥа иэйии киириэҕэ. Хахай бэлэлээхтэр. Дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыһалҕаны быһаараргар булугас өйгүн, ураты көрүүгүн туһан. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу күннэргэ туругун уларыйа сылдьыаҕа, санааны көтөҕөр киинэтэ көр, кинигэтэ аах, сэргэхсий. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Доруобуйаны бөҕөргөтөргө, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга табыгастаах кэм, таптыыр киһигин кытта истиҥник кэпсэт. Скорпион бэлиэлээхтэр. Үчүгэй түбүктэр күүтэллэр, санаабытын бэрт түргэнник туолуоҕа, үбү-харчыны сөпкө аттарын тутун. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ дьиэ кэргэҥҥин өрө тутарыҥ ордук буолуоҕа, бизнестаах дьоҥҥо барыыстаах этии киириэҕэ. Чубуку бэлиэлээхтэр. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, былаан оҥосторго табыгастаах кэм. Соһуччу бэлэх тутан дьоллонуоҥ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Кыра кыһалҕаны аахсыма, туохтан да чугуйума, аскын-үөлгүн көрүн, быһыыны-таһааны тупсарарга дьулус. Балыктар. Бу күннэргэ чопчу биир эрэ сыалы тутуһума, хас да ньыманы боруобалаа. Саарбахтыыр, мунаахсыйар буоллаххына, убаастыыр киһигэр сүбэлэт. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги нэдиэлэтээҕи гороскопка ол эбэтэр сулустарбыт сүбэлэрин иһиттибит. Билигин буллаҕына алтынньы иккис күнүгэр дойдубутугар Саха Республикатыгар анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин саҥа арыллаары турар эбит. Онуоха дьэ бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин туох хайдах үлэлээн эрэрин, туох сыллаах соруктаах үлэлиирин биһиэхэ билигин киин директора Владислав Гаврильевич Хабаров биһиги ыалдьыттыы кэллэ. Дорообо, Владислав тиэххэ уонуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха дьэ бу көрөөччүлэри даҕаны истээччилэрбитин даҕаны интиһэргиирэ буолуо дьэ бу туох киинэй диэн ыйыталлара буолуо онтон билигин бу арыллаары турар диэн эттибит бэлэмниини хайдах бара турар баһаалыста. Биһиги тэрилтэбит аата анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин диэн. Нуучча тылыгар тылбаастаатахха Центр опережающей профессиональной подготовки диэн. Санатан эттэххэ, 2019 сыллаахха дойду үрдүнэн улахан конкурс биллэриллибитэ. Маннык киини тэрийэргэ быраап ылааһыныгар. Онно Саха сирэ заявкатын бэлэмнээн, конкурсу кыайан, маннык федеральный киини тэрийэр быраап ылбыта. Ол кэнниттэн федеральный бюджеттан хаччы көрүллэн, ремонт оҥоһулунна, сыаналаах үөрэх тэриллэрэ атылаһылыннар. Уонна бу алтынньы күнүгэр биһиги хамаандабытын кытта үөрүүлээх арыллыыга бэлэмнэһэ дьабыт. Дьэ бу Дьокуускайга бар буолуоҕа дии. Ханан бар буларый, ханан турарый? Крупская 13 уулуссаҕа 500 чака квадратный метр иэннээх площадька биһиги кимип бар. Билигин ремонт оҥоһулунна, барыта бэлэм турар. Оттон урутаан үөрэтэр киин диэн дии, ол аата бу үрдүкү үрдүкү үөрэхтэрдээҕэр быдан түргэн тарҕан программалаах үөрэх буолар буолла дии. Онно онно кимнээх үөрэниэхтэрин сөбүй? Оннук биһиги кииммит үс сүрүн хайысхалаах. Бастакы хайысхата профориентация диэн буолар. Ол аата оскуола оҕолоруттан саҕалаан аҕа саастаах көлүөнэни. Ханнык иделер нада булуктактарын кепсибит. Иккис хайысхабыт иде иде рыногын үйрәтәһен болар, чинчиен көрү. Ота биһиги үйрәтәммит тустаах министерствога үйрәх тәрилтәләргә тихтәхбит ханнык иделер нада булуктары иде. Онна үс самай сүрүн хайысхабыт бу кылгас программага үйрәтәһен болар. Холобур курдук эттаха ханнык эмит тәрилтәгә английский билер сварщик нада боллагына, биһиги промышленный үйрәх тәрилтәтен кыгын туханан, онна омук тылын үйрәтер үйрәх тәрилтәтен кыгын туханаммыт бир кылгас маннык үйрәх программатын оңорон тахарыктаакпыт. Чонно ол кинлер терминнери неген бил сөптү бихиннер. Конструктор курдук каста үйрәх кыһатын кыгын туханаммыт бир кылгас программа оңорон тахарыктаакпыт. Очоно үөрәгә иделәх кеһеме үөрден сөп. Иделәх иделәх кеһеме үөрден сөп. Билген уруку курдук буатах, урут осколага үөреннен, студентны хыжан үөреннен бир иделлин онна ологун тухары ол идаган тутаһаҗагын. Онтон билген технологиян ыртык сайда турар, олохпут сайда турар, онон күн ай үөренерге белем булуктакын. Кас тахастак бу. Олаты бу эһиги бу иделәх киһе холура ол быһаран, ыстан, маны үйрәтен бере булакка те. Боростой тылынан. Терилте биһэха заявка берихтах, онна терилте эппитинен ханнык иде кини ханады боларын, кини ханнык технологиятын сайыннарарын көрөммүт, биһиги үлэхеттеригер тустаах үйрәгы ыдыктакпыт. Сөп. Отон төһө түрген болары, төһө түрген көрен яхтары угуна. Арас программалар баллар, ите эппики курдук кылгас программаларга биһи барахатыктакпыт. Тоҕо уһуннук киһини үйрәтер тон табыгаһа суох болан эрер. Тоҕо тергенен бәҕэһэ үйрәммитин бүгүн наата хоқ болуса. Бәҕэһэ үйрәппит технологиян сарсын технология сайдан, андойду сайдан уже наата хоқ болу курдук болан эрер. Отон бу холобура саха хергер бастыгытын бар болар диманнык. Онтон эһиген бир бу холобур курдук атын бу регионнарга бар баалары болду диманнык доктор. Бу 2019 сыллаха бастыкы конкурс биллерилибите, ол кентен бу бастыкы киндер болдур осенен Россия дүнен. Или кухунга, или нухун бу Дальний Востокка. Бу үйрәдәди. Билген федеральный проекттар баллар ити мучалы таха предпенсионердарга, пенсия тахсар хажыржаңа. Онна үксүн те компьютер түтүгер, IT түтүгер үйрәтәһеннәр бара тураллар. Онна биһигис кийимит эме кыттыһар, онна үйрәтәбит жон. Оту бу республика бит орто үйрәхтәһенигер эһиги бу балахаккага тугуруллаг. Биһиги кийимит бу орто анал үйрәхтер кыхтарын туханар. Билерги болу орто анал үйрәх ныртык сайда турар билген. Бу WorldSkills хамсаһын кирен кини бир үктөл юһа тагыста, аны бу маннык кийинтерилен биһиги кыгын өссө туханаммыт, терилтелерге таккаммыт, өссө бир үктөл юһа тахарыктакпыт орто анал үйрәх. Наха чуди бу Инстаграмынан даганы интернет даганы ситиминен көрдүм мен эһиге бу киңи төлели хамсы хиджарын аны хати орто үйрө хати дизайнер кыз бир чүбэ маннык ту мастер-класс ыта турар этеге юбканы хайдак тиктик косөбү генден инни курдук албастарын ачана өссө сайыннарын бере бул хатя. Кылгас үйрөктөр болор. Хөп, уну тети амбастан бу толкуй кахан келбите манны хака херигер бу маннык кийин арылдыктаах тиен холобурах туохтан хагаламаны кылсаңыт же бу барың конкурска кыттаңыт кыяңыт бу билигин олохко киренер эрек. Бастыкы маннык сана осайнан дойдур дүнен Сахалинга кирбидете. Центр опережающей профессиональной подготовки териллехтаах тиен. Онно лохан Сахалин энерджиден терилте тох бар ортан ал үйрәхтерин Сахалин обаласы тох бар анал үйрәхтерин көрдөн бәйтигер табгастаах үлэхеттер кайын булбат эбит. Оны кине именно кинеха ол сварщик, слесарь, омук тылын билер кихинада бит. Оннук оннугу ортан ал үйрәхтере ол область кене белемнәбәттер бит. Ону маннык тугара түргенник терилтени кытта түргенник үлелир кийин терилен нада ден санаганны кэлбиттер. Онтон дойду президенти Владимир Путин 2019 сыллаха биллерер. Онна сака херин министерство, үйрәгрити министерствода бастыкынан заявка билемнән дойду Илдар хан Айсен Сергеевич Николаев заявканы баттан бу биһиги конкурсу каямыт терилит. Чүйдө толус надала. Ото бүгүн күнгө каннык иде хамай надалах кен көрөгөт эһиге. Каннык иде ордун элбак заявка кирер. Туз бэм ханавар ити IT-га сыһыннах иделер сүрдэх надалар. Тотерген Компьютер, интернет ситимэ ханна баҕарар киирэн эрэр, технология сайдан эрэр. Ону ити түтүгэр заявкалар элбэх баай киирэллэр. Оскуола да оҕолоругар, аҕа да саастаах дьоҥҥо. Сөп, махтанабыт бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр. Санатабыт, бүгүн биһиэхэ бу алтынньы иккис күнүгэр бу нэдиэлэҕэ ди дойдубутугар Саха Республикатыгар анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киинэ арыллаары турар. Биһиэхэ бу сырда бу анал идэҕэ урутаан бэлэмниир киин дириэктэрэ Владислав Гаврильевич Хабаров ыалдьыттаата. Эйиэхэ биһи махтанабыт. Ситиһилээх бу кииҥҥит сайдарыгар баҕарабыт. Махтал буолун. Билигин биһиги салгыы кыракый тохтолго ырыахпыт, ол кэнниттэн үүнэр саҥа чааска биһини кытта ырааппакка тэйбэккэ бииргэ буолаарыҥ. Эрийиэҕим. Ага. Олох Хоруйбуттар деди. Э, билигин туохпуттар эбит. Билигин тэттик хонуннарбыт бааллар дии. Ага. Бызы робот переедание. Ага. Угу. Да, да. Где, где? О, абытай реклама да. Бу кэннэ тахабыт да? Э. Бу туһунан кэпсиэхпит дороголаһан маамыт. Барыта реклама диэбит. Саҥа үмүт нэдиэлэннэн, саҥа үмүт күнүнэн, киэҥ нэлэмэн сахабы сир олохтоохторугар өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Өссө төгүл үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, үмүт саҥа күн үтүө түбүктээх буоларгар баҕарабыт. Оннотон көрбүккүт курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экрана быйылгы саҥа сезоҥҥа эһиэхэ эрэ анаан көрөөччүлэргэ анаан саҥаттан саҥа сонун бырайыактары, биэриилэри эһиэхэ эрэ анаан бэлэмнээтэ. Оннук. Онон бу нэдиэлэҕэ Көрчах шоу диэн биһиги ханаалбытыгар эһиги көрүҥ эдэрдии эрчимнээх бырайыагы диэн оттон бу көрөн аһарбыккытын курдук бастыҥ диэн дьэ Командалар күн көрсүүлерин эме көтүппәкке көрөрүң. Көрөрүң, истәриң денин гырабыт көрөчүлөрү. Оннук. Бүгүнкү күнгүт сойбот сонун кери кепсән кehillen истиң сыһыны сылас мичәре хе худыр белә хуннун бигин үргән кытты билген тәтти конуннар бутна хе белем нәди бит оно хе аган тиедиях бедин багар баһалысты болгой кайын. Жастата карантинга сытыраллар көрөллөр, онна истеллер. Наха чүгөйтүү жыла. Салгы барабыт Японияга 10 метрлях ухуннах Гандам ден робот үлетен тесттан көр маннык бу трансформерден кийне билген отойдаганы жиңня колопотугар бар болла. Бу робот оттон бу эксперті сабалыларынан алтынны Ахабат туһугар сылаас у иһиэккитин наада. Ол көмөлөспөтөҕүнэ кефир эбэтэр сылаас специялаах үүт иһиэккитин сөп. Оттон чэйи, кофены, сугы иһэр ончу көҥүллэм. Берилер бит быһа холбонуларынан, сонуннарынан элбэх кең болатчы, онтон билигин оны теңе сюжет. Хара буолар, онто биллэн турар бу уһуяңҥа олай бырааһынньыктарын идетааҕы бырааһынньыктарын бэлиэтэ. Нан хоп курдук саңарар быһаарсар буолуохтара. Бүлүү виси оҕолорго диэн туспа бөлөх арыллыбыта. Икки сылынан доруобуйа Бу доруобуйаларынан хааччахтаммыт оҕолорго усулуобуйа арыллыгыттан ол кэм тухары биһиги 1971 сыллаахха аалай лиэнтэтэ кырыллан Дархан гранын ылан тураллар. Бир мөлүөннээх харчынан аныгы технологиянан хаачыммыттар. Уһуяны болабыт, манна сылдьыбыт итиллээччилэн үөрэ көтө туттараллар, биһиги онтон наһаа үөрэбит. Традиция. Сүрүн сорук кырачааннар айылҕаттан дьоҕурдарын таба тайанан эркээйигэ олук ууруу буолар. Бу воспитатели России диэн көрө туттубут. Ол ити этиллибит конкурстар түмүктеринен Бүлүү куоратын Сардаана уһуйаанын физкультура инструктора Александр Саастаах оҕолору үөрэхтээһин түстэмтэ биир үйэ буолар. Бу олус эппиэттээх эйгэҕэ чахчы оҕолору ис сүрэхтэриттэн таптыыр эрэ дьон үлэлииллэр. Здравствуйте! Здравствуйте! Клавдия Васильевнаны, үтүө киһибитин, идэлээх бырааһынньыкпытынан ититтик истиҥник эҕэрдэлиибит. Клавдия Васильевнаҕа биир идэлээхтэрин истиҥ эҕэрдэтэ санаатыгар санаа, күүс эрчим эбэр. Кини Чинэкэ нэһилиэгэр биэһин үһүс сылын уһуйааҥҥа үлэлиир. Итинтэн 30 сыл сэбиэдиссэйдээбитэ. Күн бүгүн үтүөкэн иитээччи кырачаан Дииргин хүрдээн тириэһинэй. Оҕону иитиигэ тоҕоҕо сыһыан, именно оҕо хайдах оонньуур кини кини тугу баҕарарын өйдөөн, ол онно кыттыстыҥ даҕаны оҕо эйин кытта тэбистэҥ кэпсэтэн, ипсэттэн, эн этэр этиигин истэн. Урукку оҕолор олордубут диэтибит толороллор, хоробуот бөҕөтө буолар, онтон билиҥҥи оҕо отой атын. Оҕо баар үөрүү, дьол дэһэллэр Бүлүү иитээччилэрэ. Онон туох баар сатабылларын, билиилэрин уонна сүрэхтэрин сылаас иэйиитин иҥэрэн, кинилэр кэнчээри ыччат туһугар күннэтэ түбүгүрэллэр. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Бүлүү, Чекускай. Дьэ ити курдук биһиги бэртээхэй сюжеты көрөн аасты болот ол курдук дьыктаҕаны уһуйаан уһуйааҥҥа биһиги оҕолорбут сылдьаннар эргиччи сайдаллар талааннаах билиигэ көрүүгэ тардыһыылаах оҕолор буола улааталлар диэ. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ быһа сибээскэ педагогическай наука кандидата Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж директорын солбуйааччыта Татьяна Ивановна Никифорова. Ону тэҥэ Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору иитии салаатын сэбиэдиссэйэ Анисия Гитовна Скрябина биһиги кытта бу сырда холбоноллор күндү ыалдьыттарбыт үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ бу Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин программата туох уратылаах бу программаны эһиги толкуйдаатыгытый баһаалыста билиһиннэриэххит дуо? Бастатан туран Кустук программа авторскай коллективын аатыттан биир идэлээхпитин Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Кустук программа туһунан кэпсиир буоллахха 2014 сыллаахха дойду үөрэх стандарта диэн баар буолбута. Ону тэҥэ үөрэх сүрүн программаларыгар тосту атын ирдэбиллэр турбуттара. Ол ону учуоттаан туран анаан диэн саха тыллаах уһуйааннарбытыгар биһиги Кустук Аха. Бу программабыт быйыл Бичик кинигэ кыһатыгар оҥоһуллан бэчээттэнэн ойуутунан көрдөххүнэ биэс хайысханы барытын хабар оҕо кэрэни өйдүүр дьоҕурун буллубута. Бу хайысхалары барытын наука курдук таһаартыбыт. Программабыт үс түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэҕэ сыала-соруктара, ол онно программа тус түмүктүүргэ оҕо тус тус сыаллаах соруктара арыллаллар. Программабыт иккис түһүмэҕэр иитэр-үөрэтэр үлэлэспитэ. Ол курдук киһи аймах эйгэтигэр киирэн оҕо сайдыыта педагогическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена Попова Людмила Витальевна уонна Ю Саргылана Степановна уонна кинини тэҥэ Неустроева Мария Петровна диэн Манан сиэттэрэн иитээччилэргэ көмө матырыйаал тахсыа дуо? Бу биһиги Кустук программабытыгар методическай кэмпилиэк оҥорорго уйааннарга сүрдээх элбэх айымньылаах үлэһиттэр бааллар. Ону үс сүүсчэкэ үлэ киирбитин көрөн-истэн, үөрэтэн бу биһиги программабыт тобус толору методическай кэмпилиэктээх буоллаҕына республикабыт иитээччилэригэр сүрдээх улахан саныыбыт. Күндү ыалдьыттарбыт эһиэхэ биһи махтанабыт. Бу хастардатон ити курдук бу Кустук диэн программаҕа туһунан кэпсээбиккитигэр билиһиннэрбиккитигэр уонна кылгастык түмүккэ көрөөччүлэргитигэр тугу баҕарыа баһаалыста. Ситиһиилээх үлэни баҕарабыт, оҕолорбут доруобай буоллуннар, дьоллоох буоллуннар, ситиһиилээх буоллуннар. Махтал буоллун. Махтанабыт. Наһаа үчүгэй. Салгыы ити курдук программалары, оҕолорго аналлаах программалары өссө даҕаны айа, тута, оннотон республика олохтоохторугар, кэнчээри ыччаттарыгар үйэлээх, туһалаах үлэни оҥоро сылдьаргытыгар эһиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх айымньылаах үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтанабыт. Махтанабыт. Күнү доҕоттор ити курдук биһиги Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин Анна Ивановна Никифорова уонна оҕолору иитии салаатын сэбиэдиссэйэ Анисия Агитовна Скрябина биһиэхэ быһа сибээскэ тахса сырыттылар. Оннук. Салгы билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук Улуу Кыайыы 75 сылын сылынан Таатта улууһун Чөркөөҕөр өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, киэн туттабыт диэн стелла турда. Бу туһунан сиһилии биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттэригэр көрүөххэйиҥ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Чөркөөхтөн 211 киһи ыҥырыллан барбыт. Уоттаах сэриигэ 185 буойун кыттыбытыттан 91-э төрөөбүт түөлбэтигэр эргиллэн кэлбит, 94 киһи сырдык тыына сэрии толоонугар быстыбыт. Бу кыайыны уһансыбыт ытык дьоммут үтүө ааттарын үйэтитэр стела оҥоһуутугар олохтоохтор Чөркөөхтөн төрүттээхтэр улахан көмө буолбуттар. Бу 600-тэн тахха тыһыынчалаах аҥардас бу плиткалара тураллар. Онутан биһи бэйэбит бюджеппытын биллэн турар кыайбат. Инньэ гынан ыҥырыы таһаараммы кинилэр аймахтара, кинилэр сыдьааннара бары онтон биллибэккэ хорохтор симэлийэн хайаан төһүтэн хаалбыт дьоннорго холобура эмиэ биир дойдулаахтарбыт ыҥырыы таһаараннар 400-тэн тахха тыһыынча хаччы хомуллубута. Инньэ гынан бу барыта бу аҥардас биликкетер 606 тыһыынча баран турар. Ону оттон ону таһынан бу мантыга 1 миллион тутуулаах, уонна бу күрүөбүт эбии көрөммүт 200 чека тыһыынча курдук суммалаах тутуллан турар. Ону субподрядчик курдук биһиги биир дойдулаахпыт Сопурунап Алексей Иванович кэлэн үлээбитэ. Куоракка барытын таҥан аҕалан бараннар биир-икки күнүнэн начаас туруоран кэспиттэрэ бу маны. Оттон стела ис тутулун, буойуттар ааттарын-суолларын, хаартыскаларын утум бэтэрээн учууталлар түмсүүлэрэ бэрийбит, наардаабыт, ирдэһэн булбут. Утумнар өссө 2016 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан Чөркөөх историятын сырдатар кинигэлэрин иккис туомугар киллэрбиттэр. Стела бу үлэлэргэ тирэҕирэн оҥоһуллубут. Тыыннаах эргиллибиттэрэ диэн сэрии толоонугар охтубуттара диэн сураҕа суох сүппүттэрэ диэн онно үлэ фронугар 26 киһибит сылдьыбыта эмиэ бары кэккэлээн тураллар. Манна көрдөххө бу кыра миэстэ ордубут курдук иннэ биһиги буойуттарбыт сэрии кэмигэр улахан наҕарааданы ылбыттара ааттара-суоллара киириэхтээх. Онон биһиги бу күҥҥэ бу утум түмсүү кыайыы 75 сылын көрсө улахан үлэни ыытан кэллэ. Онтон биирдэ эрэ бу билиҥҥи үйэҕэ интернет ситиминэн ОБД мемориал уонна подвиг народа диэн сайтарга киирэммит 45 буойуттарбытын булаттаатыбыт. Бүтэһик Кэнники тиһэх ханнык чааска сулууспалаан, ханнык ыйга биллэр буолан чыыһылата, ханна баран баран сураҕа суох сүппүттэрэ баар. Уонна үөрүөхпүт иһин алта халлааппытын урук сураҕа суох сүппүттэр испииһэктэрэ баар буоллаҕына, билигин көмүллүбүт сирдэрэ ханнатын булаттаатыбыт. Түмүкпүтүгэр Утум түмсүү эмиэ биһиэхэ биир активнай кыттааччыбыт Варвара Федоровна Решетникова Талбаана тылларыгар хоһоону сүгүрүйүөҕүн диэни Кыайыы 75 сылыгар анаммыт хоһоону ааҕабыт. Эппинэн-хааммынан билбэтэҕим, эт харахпынан көрбөтөҕүм эрэйдээх муҥнаах сыллары. Ол эрэн өйбүнэн-сүрэхпинэн ордон хаалбыт тыыннаах туоһулартан хабыр сэриин чыктыынын харахпар көрөбүн, хараастан ылабын. Кыайыы кынаттанан, көҥүл күнэ аҕалсан, төрөөбүт дойдуларыгар төрүт түөлбэлэригэр төннөн кэлбит буойуттары, аас-туор олохтон аччыктыыр тугун билбит, оонньооботох оҕо саастаах оччотооҕу кэм оҕолорун. Сут кураан сыллар содулларыгар оҕустаран суорума суолламмыттары, күн бүгүн сүгүрүйүөҕүн кыайыыны уһансыбыттарга, көҥүл олоҕу аҕалсыбыттарга, күннээх халлааны көрдөрбүттэргэ, үйэтитэ махтана туруоҕун үйэттэн үйэҕэ көлүөнэлэргэ. Тас көстүүлүүн, ис тутуллуун бу дьоһун тутууну ситэрэн, манна сэргэстэһэ Ити курдук Таатта Чөркөөҕөр бу Улуу Кыайыы 75 сылына Бу күннэргэ күһүммүт күлүмүрдээн, оттон бүтэһик сылаас күннэр биһиэхэ сатыылаан Дьокуускай куорат олохтооҕо эдэркээн ийэ бастыҥ хаһаайка Мария Үтүө сырдана Үтүө сырдана. Дьэрэ бастыҥ хаһаайка Мариана оҕуруккун төһө дьэ Уонна сирбин иин уларыттахпына өссө үчүгэйдик үүнүүһү диэн эрдэттэн былааннаатым эһиилгигэ. Оччону бастакы холонууҥ буолар буоллаа дии. Саҕалаан тыкватыгар, мятатыгар тиийэ олоттум. 15 грядкалаахпын, онтукайым барыта толору оҕуруо таһынан үүннэ. Билигин оттон биһи көрөштөрбүтүгэр бу эни хаарскарын көрдөрө турабыт, моркуоптарын көрдөххө оттон өлгөм үүнүү буолбут дии. Кытта куруук олордооччумун оҕо сылдьаммыт. Оннуттан онно борустуой буолла диэччи оччотооҕуга улахан информация да суох буолуо. Тоҕону сыллар. Бүбэйдээтин. Дьэ билигин онно моркуоппутун биһи хайдах харайабытый? Хайдах уурдугунуй? Хайдах Мин моркуобу буоллаҕына икки араастык харайдым, сибиэһэйдии турдун диэммин кыһын устата. Биирэ буоллаҕына кураанах кумахха туруору анньан бараммын үрдүнэ үрдүгэр эмиэ кумах кутаммын оннук көмөн сөрүн сиргэ уурдубут. Онтон иккис курдук көрдүн ду. Аха ол кумахха анньаллары төрүкү да билэр этим. Биһи онно харайар этибит урут дьоммутун кытта. Уонна тати салапааҥҥа суулууру быйыл хаҥа көрбүтүм ити Афанасий Алексеевка көрбүтүм ааспыкка. Сөп оччоҕуна оччотугар билигин интернет үйэтэ сайдан турар кэмигэр киһи оттон дьонтон Заготовка бөҕөтүн уопсайынан оҥордум. Аны билин моркуоп уочарата кэлэн турар. Моркуоппар биир салааты пока оҥордум уонна өссө даҕаны оҥоруом. Икра оҥоруохтаахпын уонна биир эмит салааты өссө оҥоруом. Ото дьэ эһиилги дьылгын номнуо былааннаммытыҥ буолуо. Маннык гынар эйиппин, инник гынар эйиппин диэн туох сыыһа, албас толкуй киирдэний? Аха, мин былаана сирбин иин үчүгэйдик обработкалаабаккабын иин оҥорбут буоламмын быйыл сыыс от иҥин үүннэ аҕай. Күүскэ сыыс от көлөлөстүбүт аҕай. Сайыны быһа үргээтибит. Уоннаттан байытан биэриэхпин наада эбит диэн санааҕа кэллим. Сирим кытаанах, үксэ кумах буолан. Махтал, Марианна Ехе, бу хастырда биһиэ холбоноҥҥун кэпсээбиккэр, сүбэн аман иһин. Эйиэхэ ситиһилээх, саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ ситиһилэри баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл биһиги Марианнаҕа махтанабыт ити курдук эдэркээн ийэ бастакы холонуута ити курдук олус үчүгэйдик үүммүттэ. Билигин салгы биһиги кыракый тохтулга барабыт, ол кэнниттэн кэлэр түһүмэхпитигэр көрсүөхпүт. Где графин с водой? Бу турар. Араман не бар. Алло, кыданан келлиң да? Привет. Охрана киллер бәт үйде. Эн қайтының кире тұрғаны? Көрсүңөр баалыста администратор. Барда, кыз барда, кыз барда. А, эти... Ити характерда охранник olur. Онны битче. Киллер бәт. Аханары Ноевы киллер бет ага деди. Павильонунан деді де. Кене кене. Анара киллер. Афанасий Ноев килерген будан килбекин деп деди. Олота. Бу дага еді. Сонуннары де. Тутуğa барды да. Билгин olur бит тебе еще уже не бывает. Можно мы посидим, да? Ага. Долго будем стоять. Кырытып WhatsApp-ин ағар кейбеген қадар новости была. Ой, хәренда. Это у меня в крови. Ой, Криспин стоит охерер oldu. А, де. Асырдаттан. Кыртык мериңере. Кыгы. Iki şey diyeyim kudan берин. Де. На как Амастан хана хобонор? Какая камера? Сага үміт Эне хәҗер булуктакыт бу кабаргытыгар сетихиле агуле күнүн багарабыт. Үміт саңа күнгө саңа сетихи сонун арыйы сүргәгәтен көтөгөн сырдыкка керега эре кынаттыргар багарабыт. Көтөн келле ону яха тудатна сибихер дагана аган телде хон багарабын ол курдук бу Казань курок кытылдыбыт көңүл тустуг Россия чемпионатыгар кереңардарга бии кыргыттар быт сетихиленилер ол тугунан яха хайна булла онтон Алина 6-12 килога кирсен кини үрүн көмүс медальке тигисте кини табыт биһиги сахав сир лохтоохтор бу кабарыкыт бихар булохтаакыт уонна кинилеринен сирейден тренердергер Ким Кимович Колодезниковка Республика сонуннаргар болҕойобут. Барыхпытинine биһиэхэ күн жыл улуға илинең арлустаргар 10 сәтте күнүхүн 13 сәт 9 6 арга алустарга хасырда 3 2 күнүхүн 6 3 хотугуларга алустарга хасырда 4 2 күнүхүн 5 1 градус сылас болуға. Жокуска куракка бүгүн хасырда 6 часка 3 градус сылас әте салгын баттағын хәтте 3 миллиметрге тең күн устаты кураппытыгар арғаттан секундага 4 күйрер түгөнигер 9 метр түргөннәк тыл. Жалғыз үчүгэй билигин салгы республика сонуннаргар болҕойобут. Саха сир информацион биялар регионнар спикертеригер саха сире килде. Тустаах ыйааҕы бүгүн таһаардылар, барыта холбоон 76 регион киирдэ. Демографическай балаһыанньа мөлтөөбүт уонна төрөөһүн коэффициена иккиттэн кыра регионнарыгар, ону тэҥэ Уһук Илин, Урал, Сибиир субъектарыгар көмө көрүллэр диэн ыйаахха этиллэр. Инникаҕа киһи хапытаалын сайыннары ааҕыныстыбатын пресс-службата иһитиннэрэр. Саха сирин сэргэ кредит биэриигэ бастыҥнарынан Приморскай край 3 тыһыынча дуогабар, Хабаровскай край 1195 дуогабар, Бурятия Республиката 1235 дуогабар буоллулар. Россия правительствотын председателя Михаил Мишустин уурааҕынан аны 2 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотека кредитин Уһук Илиҥҥи регион олохтоохторо эрэ буолбакка, үлэ ресурсаларын хамсааһынын үрдэтэр региональнай программа чэрчитинэн көһөн кэлэр специалистэр саастарыттан уонна дьиэ кэргэн балаһыанньатыттан тутулуга суох эмиэ туһаныахтарын сөп буолла. Сунтаарга улахан учуутал Георгий Бессонов төрөөбүтэ 105 сылыгар кини аатын үйэтитэр араас хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Бу сырыга Тойбохойдооҕу кыраайы үөрэтэр түмэл үлэһиттэрэ Бессонов аатынан сүгэр уулуссаҕа олорор биэс сылга биэстии маһы бэлэхтээтилэр. Үүнээйитэ олордуох, күөҕү чэлгитиэх диэн акцияҕа кыттыһан олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдүк. Аны аҕыйах сылынан бу кырачаан мастан силигилии үүнүөхтэрэ, тэлгэһэни киэргэтиэхтэрэ. Быһа киһиригэр эрэ буолбакка Россия биллэр киһи аатынан уулусса олорорбутунан аһара киэн туттабыт. Үтүө киһибит, улуу киһибит аатын түһэн биэрбэт курдук уулуссабытын тупсарыахха диэн ыҥырыы таһаардыбыт ити бүгүн бары сүбэлэһэн баран. Мас олордуоххайыҥ, элбэтиэххэйиҥ диэн. Уус Алдан улууһун оперативнай штабын быһаарытынан Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин иһинэн үлэлиир киинэ театра үлэтин саҕалаата. Онон киинэни улахан экраҥҥа сөбүлээн көрөөччүлэр санитарнай ирдэбиллэри тутуһан күҥҥэ түөрт сеанска сылдьыахтарын сөп. Саалаларга салгыны ыраастыыр рециркулятордар үлэлииллэр, хас киинэ сеанса бүттэҕин ахсын сааланы сууйалар, сотоллор, салгыны ыраастыыллар. Бу күннэргэ олохтоохтор сэбиэскэй футболист Эдуард Стрельцов туһунан «Довод» диэн научно-фантастическай боевиги премьераларын көрөн саҕалаатылар. Алтынньыттан сэттээх сир көстөрө былааннанар, итиэннэ Тыгын Дархан киинэ кэлиэ диэн эрэнэ күүтэллэр. Тэбиллэн турар Роспотреб туох баар ирдэбилин барытын тутуһан үлэлиибит. Манна ирдэнэр хас биирдии кинэ көрө кэлээччиттэн мааска. Маны таһынан манна киириигэ элбэх киһи мунньустубатын туһуттан биэстии киһинэн диэн баһардыбыт. Уонна балтараа метр дистанция тутуллуохтаах. Зал иһигэр биһиги манна эмиэ бу ограничение оҥордубут. Өскөтүн урукку тугунан тэҥнэһиннэн залбытыгар 105 киһи олорор эбит буоллаҕына, билигин аҥара, ол эбэтэр 75 киһи киирэрэ көҥүллэнэр. Мас-рестлинг аһаҕас турнира Кабардино-Балкария киин куоратыгар буолан ааста. Ол курдук Нальчикка улахан дьон бөлөҕөр киирбит устудьуоннар уонна 13-тэриттэн уһаттэрэлэригэр диэри саастаах уолаттар кыргыттар кииристилэр. Барыта түөрт регионтан аҕыс спортсмен кыттыыны ылла. Күрэх судьуйаларынан мас-рестлиҥҥэ спорт маастардара дьүүллээтилэр. Бэлэтээн таххаппа муоска коронавируска анализ туттарбыт эрэ спортсменнар кытыннылар. Мадьынылар 5 кило уонна 9 килоттан үһэ күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһиини Кабардино-Балкария мас-рестлиҥҥэ федерацията тэрийэн ыытта. Анатабын Кавказ дойдутугар мас тардыһыы 2016 сылтан баар. Бэл диэтэр Армавирскай государственнай педагогическай институтка мас-рестлиҥҥэ анаан секция үлэлиир. Онон биир ыйааһыҥҥа бу институт кыттыылааҕа кыайыыны ситистэ. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Кэллиэгэбитигэр Алексей Семеновка махтал. Күнү доҕоттор билигин салгыы өскөтүн эһиги бу хассыарда биһиги сулустарбыт сүбэлэрин истибэккэ халып буоллаххытына, билигин хатылааһыҥҥа болҕойуоххайыҥ, сулустарбыт сүбэлэрэ. Хойу бэлэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ билиигин көрүүгүн, сатабылгын толору туһан, үлэни-хамнаһы уһаппакка түргэнник үмүрүтэн ис. Оҕус бэлиэлээхтэр. Былааҥҥын олоххо киллэрэр кэм кэлбит, бу күннэргэ чугас дьоҥҥор болҕомтолоох буол, кинилэр эн сүбэҕэр наадыйаллар. Игирэлэр, элбэх дьыаланы саба тута сатаама, олус суолталааҕы мүччү тутуоххун сөп, дьон сүбэтин ылынарыҥ ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэр. Улахан түбүгэ, сүпсүлгэнэ суох нэдиэлэ саҕаланна. Баай уопуккун туһан, айар куттаах дьоҥҥо саҥа иэйии киириэҕэ. Хахай бэлиэлээхтэр. Дьону кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Кыһалҕаны быһаараргар булугас өйгүн, ураты көрүүгүн туһан. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу күннэргэ туругун уларыйа сылдьыаҕа, санааны көтөҕөр киинэтэ көр, кинигэтэ аах, сэргэхсий. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Доруобуйаны бөҕөргөтөргө, куһаҕан дьаллыктан аккаастанарга табыгастаах кэм, таптыыр киһигин кытта истиҥник кэпсэт. Скорпион бэлэлээхтэр. Үчүгэй түбүктэр күүтэллэр, санаабытын бэрт түргэнник туолуоҕа. Үбү-харчыны сөпкө аттарын тутун. Охчут бэлэлээхтэр. Бу нэдиэлэҕэ дьиэ кэргэҥҥин өрө тутарыҥ ордук буолуоҕа, бизнестаах дьоҥҥо барыыстаах этии киириэҕэ. Чубуку бэлэлээхтэр. Үлэҕэр ситиһии күүтэр, былаан оҥосторго табыгастаах кэм. Соһуччу бэлэх тутан дьоллонуоҥ. Күрүлгэн бэлэлээхтэр. Кыра кыһалҕаны аахсыма, туохтан да чугуйума, аскын-үөлгүн көрүн, быһыыны-таһааны тупсарарга дьулус. Балыктар. Бу күннэргэ чопчу биир эрэ сыалы тутуһума, хас да ньыманы боруобалаа. Саарбахтыыр, мунаахсыйар буоллаххына, убаастыыр киһигэр сүбэлэт. Киһи доҕоро ыт диэн санаанан сиэттэрэн Амурскай уобалас Циолковскай сабыылаах куоратыгар көрүүтэ-истиитэ суох ыттарга аналлаах общежитие туттулар. Волонтердар уулуссаҕа сылдьар ыттары вольерга тутан ыланнар урукку байыаннай учаастакка аҕалан сууйан-тараан вакцинациялыыллар. Манна ыттары икки ый устата карантиҥҥа сытыараллар, көрөллөр, истэллэр. Наһаа үчүгэй үтүө дьыала. Японияҕа 18 метрлээх уһуннаах Гандам диэн робот үлэтин тестан көрдүлэр. Бу робот уопсай аһына 25 тонна, көрөргө курдук кини киһи курдук көстүүлээх, илиилээх атахтаах олорор турар. Көрүөххэйиҥ эрэ, кырдьык даҕаны бу хайдыылаах билиҥҥи биһиги үйэбитигэр трансформеры диэн киинэ дьиҥнээх олохпутугар баар буолара дьэ чахчы эбит. Бу робот оттон бары тэтэҥҥэ буллаҕына алтынньы ыйга дьон дьүүлүгэр таһараннар көрдөрүөхтээхтэр. Биһи миэрэни күүтүөххэйиҥ. Түүннэри аһыыры тохтоторго сүбэлэр Арассыыйа диетолога Людмила Денисенко этэринэн, киэһэтин куйаар сылдьан бэйэни туттуммакка аһаабат туһугар сылаас уу иһэҕит. Ол көмөлөспөтөҕүнэ кефир эбэтэр сылаас специялаах үүт иһиэххитин сөп. Оттон чэйи, кофены, суогу иһэр көҥүллэммэт. Бу утахтар киһи аппетитын төттөрүтүн көтөҕөллөр диэн этэллэр. Онну күндү доҕоттор ити сүбэни Ньурган эппит сүбэтин ылынын уонна оттон түүннэри эһиги аһаамаҥ диэн ыҥырыы этибит. Билигин биһиги сюжет көрүөхпүт, ол иннинэ мин бу Ньурганаттан ыйытыым этэ, Ньурган эн бу кинигэ ааҕаргын төһө сөбүлүүгүн эйигин наһаа кинигэ ааҕар диэбиттэр Отут кинигэ ааҕарбын кырдьык сөбүлүүбүн. Аһара умсугутуулаах олус билетиҥ аһанаах кинигэ буоллаҕына олох киһи тухпун даҕаны бартын быраҕан да туран ааҕыахпын сөп ол иһин арыйда кутталлаах соҕус. Оттон ааҕыы кырдьык даҕаны киһини бу эргиччи сайдыылаах уонна киһи толкуйун уһугуннарар диэ. Ол туһунан ото бу ааҕыы билигин интернет ситиминэн эмиэ төһө баҕар эн ааҕыаххын сөп. Билигин ааҕыы киһиэхэ туох туһалааҕын туһунан кэлэр сюжекка болҕойуохха. Үчүгэй кинигэ автор киһи аймах бииһигэр анаабыт бэлэҕэ диэн этэллэр. Онуоха хайа баҕар тылынан суруллубут кинигэ киһи тылын баайын, кругозорун сайыннарар. Иккиһинэн дьоннуун алтыһарга, кэпсэтэргэ үөрэтэр. Үсүһүнэн кинигэ аахтахха киһи бэйэтигэр эрэллээх буолар, билиитэ хаҥыыр. Төрдүһүнэн ыгылыйбыт туругуҥ ааһар, киһи уоскуйар, сынньанар. Бэсиһинэн киһи толкуйдуур, анаарар уонна ойуулаан көрөр дьоҕура сайдар. Алтыһынан саастаах киһи эдэригэр түһэр. Кинигэ дьоруойдарын кытта доҕордоһор. Сэттиһинэн кинигэ ааҕар киһи айар, оҥорор дьоҕура сайдар. Ыллыктаах санаалаах дьон суруйбутун ааҕар туһата манан эрэ бүппэт. Элбэххэ үөрэнэҕин, сайдаҕын, сөптөөх хардыылары оҥорорго тирэх ылаҕын. Кинигэ туһунан улуу дьон маннык эппиттэрэ. Кинигэ киһи сатаан туһанарын тухары улуу мал буолар. Кинигэни суруллубутун курдук тиэтэйбэккэ уонна кичэйэн ааҕыахха наада. Ааҕыы үчүгэй үөрэх. Улуу киһи санаатын батыһыт саамай кэрэхсэбиллээх наука. Үөрэниҥ уонна ааҕын, боччумнаах кинигэлэри ааҕыҥ, атынын олох оҥоруом. Дьэ ити курдук биһиги абылаҥнаах ааҕыы туһатын туһунан иһиттибит, сэргээтибит. Оннуттан роман кинигэ ааҕаргынан төһө сөбүлүүгүнүй? Мин буоллаҕына араас маннык интэриэһинэ баар кинигэлэр ааҕабын сөп. Олор эбэтэр маннык бу остуоруйалар буоллун, оннук буолбакка эмиэнэ буоллаҕына бу биллэр дьоннор автобиографияларын, хайдах бу кыраттан үүнэн сайдан хаҕалаабыттарын ааҕар ааҕааччыбын диэммин этиэхпин баҕарабын. Салгыы баран иһэбит, билигин сюжет, ол курдук болҕойуоххайыҥ. Үйэтин тухары медицинаҕа үлэлээбит Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Александр Александрович Попов араас байыаннай техниканы оҥорон тэлгэһэтигэр туруорар. Аҕа дойду улуу эһириитин сэбин сэбиргэлин дьон-сэргэ сөҕө-махтайа көрөр. Врач Попов өссө таксидермист үс-үстэн тахса чуучулата эмиэ дьон сэҥээритин ылар. Александр Александрович нэһилиэгэр доруобуйа харыстабылын салаата сайдарыгар улахан өҥөлөөх киһи, салгыы ураты талааннаах Александр Попов дьарыгын, тус олоҕун туһунан биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Болҕойобут. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутун, Көмүскүөхтээх, харыстыахтаах, кыалларынан олоҕун сааһын тухары кылаат киллэриэхтээх. Мин сэрии кэнниттэн төрөөбүтүм биэн сылларга. Онтон күн аайы наар кулгаахпар сэрии саҕана маннык аччык бириэмэлэр этэ, манна ас-таҥас суох этэ, маннык условия суох этэ. Аны көһөрүллүү ылбыта бачча киһи баран өлбүтэ. Наар ол билигин да кулгаахпар сылдьар. Иннинэ мин ону өйдүү-саныы күһүйдэ сылдьабын. Сэрии кэминээҕи техниканы кыалларынан оҥоро сатыыбын. Размердары сөп түбэһэр тааҥка, самолет айас биир-бииргэ оҥоһуллубут. Киһи тылынан, өйүнэн эрэ буолбакка, бэйэтэ илиитинэн оҥорбута дьоҥҥо көстөр гына оҥороро күндү. Остуоруйа да хаалар. Киһи дойдутун, айылҕатын, норуотун таптыыр балааны кини кыылы, үөлү батын таптыыр, хайыннар сатыыр, ону көмөлөһө сатар, ону дьон ону билиэн наада. Ол иһин мин билин бу музейдаахпын түөс сүүстэн тахса чучула баар. Ону уолла хаччыга көрдөрөбүн. Ону андас хаччын сиэппэр уктуоппум ол хаччыны барытын имбилиттэргэ беребин. Түүннэри күнүсүннаар ону ханыгын. Киһи тоҕо эрэ үчүгэй тардар буолла, үчүгэй киһи киһи буолар. Онтон оннук былааны суох буолан да бүттэ охтон аалан үлэҕэ. Высшая категориялаах хирург быраас лор. Төрдөн сыл аны үлэҕэ баран пенсия таххыбытым. Ону таһынан була 25 сыл хаан кутуутан дьарыктаммытым. Чурапчыга. Төрдүн бочуоттаах донор иитэн таһат. Төрт сыллаахха бэйэм кэргэмминээн хаан дьиэтэ тутан бэлэхтээбиппит. Кыра, дьоҕус. Эһиил сэттэ уоммун толорум. Ол иһин олоҕор, олохпор иһин түмүктээхпин диэхиним. Ити курдук уһулуччулаах дьэ биһиги киһи туһунан көрөн аастыбыт. Александр Александрович Попов дьэ кырдьык ураты дьикти дьарыктаах эбит аны биһиги киниэхэ өссө төгүл махтанабыт. Дьэ ити курдук күндү көрөөччүлэрбит олох кэрэтин дьүһүйэр биһиэхэ олус бэйэтэ эмиэ кэрэ кыысчаан талба талааннаах Кыдаана Игнатьева биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыы кэллэ. Кыдаана эйиэхэ махтанабыт. Онтон кырдьык даҕаны эн бу кэрэни, көрбүт кэрэни олох үйэтитэн хартыынаҕа тиһэн уруһуйдуур талааннаах буоллаҕын дьэ. Бу талааҥҥын эн бэйэҥ олох оҕо эрдэххиттэн билбитиҥ дуо? Уруһуйдуу мин уруһуйдуур эппин бу миэнэ эбит диэн. Кыта кыра эрдэхпиттэн уже маннык художникпын диэн билэр этим. Биир бириэмэҕэ художник буолуохпун баҕарабын диэн буотаҕата. Ол хас сааскыттан Төрөппүттэргэр эмиэ баар дии олата. Төрөппүттэрим иккиэн учууталлар. Миэхэ маннык чугаатык киллэрбиттэр. Талааммын арыйар гына условия оҥорбуттар курдук. Онон Отон Кыдаана Игнатьеваны билбэт киһи диэн бука диэн суоҕа буолуо дии. Кини уруһуйдарын биһиги оттон хас хардыы аһай бу Дьокуускайга да көрөбүт. Ити мураллары уруһуйдуугун дии. Ол эбэтэр бу улахан тэрилтэлэргэ улахан хартыынаны Холобура бу маннык кыракый маннык туохха уруһуйдуургунааҕар ити бүтүн улахан истиэнэҕэ уруһуйду. Бу манна лаҥын ластигынан иин хотуоххун хөп боллаа дии эбэтэрин кыныаххын сөп. Онтон дьэ ити улахан дьэ истиэнэнэн уруһуйдаан арай сыыһа халты туттан кэбистэххинэ хайдах гынаҥын көннөрөҕүнү бүтүн улахан иччэ уруһуйдара. Түтүгэр көннөрөн биэрэбин. Тоһороҕор аачтыырыгар уруһуйдуур быдан ыарахан кутук буолар чем. Да. Оттон уже уруйдаммыт эскизтаах им буолар буллаа дии. Бу хайын мурал уруйдаабыппыт Ньурбаҕа. Иллэрээ күн бу үлэм чэрчитинэн ити курьеруйдуубут эти парк тутуллуутун. Онно бу уруһуйум кытта аттытыгар оҥорбуппут паркаттан үчүгэй көстүү буоларын курдук. Ыраахтан олох. Үчүгэй баайдык арыллыы буолла. Бу эн хартыыналаргын, уруһуйдаргын биһиги көрөштө бүтүр көрдөрөбүт. Кытаны бу хантан иэйии кэлэр эйиэхэ холобура? Айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Дьону кытта кэпсэтэрбин. Бу сытар ньурбакааммыт дьэ. Элбэх хаҥаны билэрбин Оҥочоҕо сытар. Бу сааскыттан хайыҥҥы үлэлэрим хаҥа. Бу кэнники үлэлэриҥ. Бу бастаан оччоҕуна бу уруһуйун түһэргин? Аан бастаан бурда холска уруһуйдаабытым, кыра холска. Потом били проекторынан түһэрэн баран угулан ылаҕын. Хин биир кыратык уларыйар, улахан масштабтаах буолар буллаҕа диэн деталлара ини биллэн биэрэллэр. Бу мурал хас күн устата уруһуйдуугунуй? Маннык курдук Масштабтаах уруһуй 80 күн курдук. Соҕотох эбэтэр көмөлөһөөччүлэрдээх? Соҕотох аты Ньурбаҕа. Так. Тамык илии атах курдук көмөлөһөөччүлэр бар буолуохтар үчүгэй буолааччы. Түргэн соҕус. Солус интириэһинэй дии. Уонна бу холобура эн үлэлэргин бу хаһарыгар дьэ биһи билэбит эрэр оттон бу баар тас дойдуларга холобура хэҥэрэллэр буолуу, баар тас дойдуларга инник ыҥыраллар буолуу уруһуйдата, оннук этиилэр баар буолааччылар. Аха, тут тахсааччылар Сахалинтан тахса сылдьыбыттара хаһан эрэ. Оннук эстиин уруһуйдатаар так. Онтон мантан ииталааччылар. А так ити үлэбитинэн уруһуйдуубут элбэх художниктары кытта бурдук курируйдуубут. Оннук курдук былырыын фестиваль тэрийбиппит Лето Якутия диэн. Элбэх 19 населенный пууҥҥа художниктары кытта тэҥҥэ бурдук. Көрөөт даҕаны бу дьиэ маҕан өҥнөөх дьиэ турар дьиэ да дьиэ диэн баран ааһа тураҕын онтон кырдьык даҕаны инник уруһуйдары киһи көрдөҕүнэ киһи олох Уруһуйдаабытым. Ньурба Куоракка 2016 сыллаахха бастакы вот по Кирова уруһуйдаабытым онно онно Аан Алахчын хотун. Дьэ. Уонна атын уруһуйдарым суох куоракка. Дьоннор элбэх баай уруһуйдары миэхэ биэрэллэр авторство. Аны туран ити үчү эн саҕалаатаҕын дьэ. Саҕалааһынын эн саҕалаатаҕын онтон кырдьык бу эпидемиологическай балаһыанньа кэмигэр бу сайыҥҥыга били улуустарынан даҕаны көрдөххө Чурапчыга били уруһуйдаабыттар этэ ди бэйэлэрэ дьон дьон бу улахан Эллэр кыдана петиэххэ мин кыра оҕолоохпун эмиэ кыра бу кыра сааһыттан уруйдуурун сөбүлүүр диир хэп эрээр оттон кинини бу талаанын сайыннарарга ханна ханнык уруһуктарга уруттары көһөбүй туга туһа бириэх көһөбүй мастер-класстары ыытаҕын дуу Ханна олорортон хэбэстээх ханна олорор этэ оллар. А так Дьокуускайга улла. А так им биир оҕо оҕону академическай живопись курдук эрдэттэн бурдук Оскуолалаахпын диэтин ди куруһук. Оскуолалаах этим ха. Э этин ди. Ото сен маннык оҕолору индивидуально маннык дьарыктыыгын да холобура Ото маннык класстары оҥоро-оҥоро дьарыктыыр этим. Билигин пока хабан турабын. Онлайн иин ыйыталлар, онлайн Биле кырдаайлар оҥоһуктар киирэн биле хартыыналарга бүттүгүс хаалбыттар индете дии. Эти Мира Аргунова это. Художница. Онута оччоҕуна оччотугар ити айылҕаҕа бэйдиэр уруһуйдуур эмиэ туспа кыракый мэһэйдэрдээх диэххэ сөптө. Ага, баһаардарбыт эмиэ мэһэйдииллэр, к сожалению. Темалаах. Это били осенний пейзаж, там, хайын хайыҥҥы көстүүлэригин уруһуйдуур. Ордук ханнык дьыл кэмин бүдүгүнү? Күһүҥҥүнү. Күһүҥҥүнү да? Это яркий бай. Бу итиккелер саҥа күнүнэн Краскаттан рэхбэстээх буотах, баҕар грунтовката куһаан буллаҕына түһэн хаалын сөп. Хас сыл тулуһан туруоҕа ити уруһуйбут онтон ол кэнниттэн хаҥардаҕын да? Не, ити уруһуйдар хин биир били сезонный буллахтара дии. Максимум хэттишинэн элбэх объекттары курируйдуубут. Именно бурдук тутуллуутун. Озеро Талая бар, Алдаҥҥа сквер. Курдук мин бэйэм салалтам диэн туох дизайн өттүтүгэр үлэлэһэбин. Уна брендинг оҥоро сылдьабыт. Айдентика села Бороҕон диэн оҥоро сылдьабыт. Өссө городского парка. Ну, интириэһинэй баа үлэлэр, отору кэминэн таһаарыахпыт бэйэбитигэр. Уонна бу маннык диэн ыйыталлар ити үһүрдээх элбэх уруһуйдааххын, мураллары уруһуйдуугун диэбиттэр бу илэртэн ордук табыллыбыт үлэм ханнык дии ханыгын диэбит. Атаан бастакы үлэм буолуо дии саныыбын. Кирова уруһуйдаабыт. Тоҕо диэтэргин, бэйэм дар эмиэ били аан бастакы уруһуйуум иин буола үчүгүйдэ. Ото куттаммакка нин таххан турангын ин уруһуйдуургар кыыс оҕото буолангын куттаныахха эппит буолуо да. Кырааңы уйанан туран уруһуйдуга диэтэххэ. Үрдүктэн куттаммаппын. Таһын бир бу техника безопасности баар буолуохтаах хайаан да. В целом наһаа куттаммаппын пока фобия суох. Уруһуйдуур эйгэҕэр ханнык хайысханы ордук туттаҕын диэххэ? Сахалыы стиль диэххэ дуу? Атын стиль диэн, хахалыы диэн били туоҕа темата диэн булаа дии. Ата били хахалыы тема мотивтара бигин быдан курдук хайыллар вдохновляют диэххэ сөп. Так стилем диэн маннык фотореалистичный, но бурдук абстракционизмнаах оҕус стиль. Ол да хартысканы тыыннааҕым сытыы диэн. Ну, аха, ну эбэм биэрэбин. Бэйэм идеялар. Кыдан айха биһи мактанабыт. Бу хасырда келеңин биһиэхэ бу айар үлэн туһунан кэпсээбиккэр билиһиннэрбиккэр инникитин ситиһилери. Аха, уонна бу курдук кэрэни дьүһүйэ тыыннааҕым сыта сылдьаргар баҕарабыт. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Махтанабыт. Биһиэхэ Кыдан Игнатьева эдэр талааннаах худуоһунньук кыыс бүгүн кэлэн ыалдьыттаата, биэриибитин киэргэттэ. Бу түгэҥҥэ биһиги ыытааччылар Ньургиана Ботуева уонна Роман Алексеев бүгүҥҥү үлэбитин түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин тылым аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэрин дириҥнэрэ. Мин тылым улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт